Wassalatu wassalamu ala Rasoulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frères et sœurs en islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kestion nimero 1, enn misie pe dir so madam inn kit so lakaz depi 2 mwa e finn al kot so mama, seki li pe repros misie la, dapre version misie la, seki akoz misie la kriye boukou, kriy ar li boukou. Eski, e osi li pe lev bann problem 5 an de sela. Li a tou pri anvi ki mo kit li, e dayer li finn fini fer demann pou so khoul. Mwa, mo pa pe rod kas mo lakaz akoz mo ankor kontan li. E donk, ki nou konsey sa misie la, sa madam la? Nou konsey seki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir, "Was-sulhu khayr." Akorite li meyer. E parfwa arive ou trouv enn kiksoz ki pa bon dan ou misie, "Asa an takrahu shay'an wa huwa khayrun lakum." Kapav ou pa pe kontan ou misie, li kapav pli meyer pou ou. "Fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khayran kathira." Ena kiksoz kapav ou pa kontan de so manier, me ena lezot kiksoz ki bon dan li, ki li swa pou misie la, ki li swa pou madam la. Akoz sa, "Was-sulhu khayr", lakorite li meyer dan problem marital, vedir problem konzigal. Alor nou bizin fer nou mie ki nou pa al ver separasion. Parski divors san okenn rezon valab, li haram. Enn madam pa gagn drwa dimann so khoula san okenn rezon valab, e enn misie pa gagn drwa divors so madam san okenn rezon valab. Alor donk, nou konsey zot ki zot per Allah e ki zot reflesi bien, parski relasion konzigal, li pandan dezane, pa dan enn lespas enn segonn nou ronp li e nou fer ditor, sirtou si nou ena zanfan. Me si madam la, li ena rezon valab, li pe rod kit sa misie la parski misie la ena bann kiksoz ki pa kapav res avek li, sa enn lot kiksoz. Alor, nou ti pou konsey ou, kouma ou'nn dir ki ou madam inn al demann fer so khoula kot enn instans, si bann instans kredib sa, zot pou bizin konvok ou, zot pou get ou version, eski ena posibilite rekonsilie, e si kapav, zot pou fer tou pou rekonsilie, me si vreman ena rezon pou kapav pran so khoula, la li pou donn so khoula, savedir sa li pou bizin al kot enn instans, zot pou etidie, zot pou get ou version ek so version. Kestion swivant, kestion de lapar de nou ser Maisara. Mo pe ranplas mo bann roza ki mo'nn rate pandan mo nifas, e apre mo lakousman, setadir. Alor donk, eski kan mo pe ranplas mo roza faraz ki mo'nn rate Ramadan, 60 roza li ena? Eski kan ariv Arafat, savedir li pe gard toulezour so bann roza, li pe ranplase maximum posib. Alor, kan ariv roza Arafat, eski li kapav ranplas so roza Arafat avek lintansion osi ki li pe gard roza Ashura? Inshallah, bann oulama, vedir tel ki Sheikh Uthaymin, rahimahullahu ta'ala, dir wi, si ou pe ranplas ou roza, inn ariv zour Arafat, e ou fer lintansion ansam avek sa roza ki ou pe ranplase la, ki ou pe rod gagn sa verti, merit de Arafat, e roza Arafat so merit, kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ahsibuhu an yukaffira as-sanata allati qablaha was-sanata allati ba'daha," wa kama qala alayhi salatu wassalam, ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, roza Arafat, li refas bann ti pese lane pase e lane ki pe vini. Alor donk, inshallah, li gagn sa verti la, sa merit la, inshallah. Kestion swivant, kestion anonim. Assalamu alaikum, Sheikh, eski enn mizilman gagn drwa met enn t-shirt Liverpool, Manchester United, et cetera, e sirtou vinn swalat? E ou vinn swalat ou pa vinn swalat, ou napa gagn drwa met bann t-shirt football. Li pa enn kiksoz ki islamik, li pa moral, parski sa se bann lekip ki sinboliz dezobeisans, kafir, ki vedir ki pena nanye avek Islam. Alor, enn dimoun li pa al aste enn t-shirt ena sa bann sinbol ki pena nanye a fer avek Lislam. E sirtou sa bann vedet la, lor 10, ena laplipar bann non-mizilman, sa lekip la, li dirize par bann non-mizilman, li reprezant bann pei non-mizilman. Alor, nou pena pou asosie nou pou vinn fanatism de sa bann lekip football. Me si enn dimoun inn gagn kado, li gagn t-shirt Liverpool kado, li gagn t-shirt Manchester United kado, eski li desir li? Non, li met li. Kot sa li met li? Li met li dan so lakaz, dan so bann, vedir, o kotidien dan so lakaz, kan li sorti, li pa met li. E sirtou kan li pe vinn swalat, li napa met li, parski li pou deranz bann mousalli dan swalat, parski nou napa gagn drwa, kan nou pe fer swalat, met bann linz ki ena bann zimaz oubien bann desin ki distrer bann mousalli dan swalat. Kestion swivant, kestion de lapar de nou, kestion touzour, kestion anonim. Sheikh, ki diferans ena ant Shia e Sunni? Eski Shia mizilman? Shia, nou kapav kategorize an de kategori. Savedir Shia ena plizier sekt, plizier group. Ena bann ki zot legarman li tre, tre, tre profon, li tre grav. Ena bann legarman li mwin grav. Me an zeneral, tou bann Shia, zot pa dapre, zot pa pe viv enn islam ki konform a Koran ek Sunna Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alor donk, bann oulama, zot dir ki bann limenn, vedir lamas Shia, se bann mizilman. Parski zot pa finn gagn dimoun pou kapav rapel zot a lord, pou kapav explik zot. Alor ke bann oulama, bann savan Shia, kouma finn mansione, vedir par bann savan, bann alim ki swiv Koran, Sunna, zot bann oulama Shia, se pa bann mizilman, alor ke limenn, lamas, zot mizilman. Alor donk, sa se fatwa de bann oulama. Kifer? Parski bann oulama Shia, zot konn laverite. Parski erer ki bann Shia fer, li ase, li tre, tre grav, li pa dir ase, li tre, tre grav. Parski zot krwar dan bann kiksoz ki konsidere shirk. Par exanp, invok lemor, demann avek enn lot apar Allah, demann avek Ali, demann avek Hassan, Hussein, avek Fatima radiyallahu anhum ajma'in. Alor, invok bann dimoun mor, se enn form de shirk. E zot krwayans, se ki zot krwar ki ena 12 imam, ki zot ena bann pouvwar de divinite. Fer halal vinn haram, haram vinn halal. E ena boukou bann legarman ki ena dan zot. Alor, pou set rezon ki ena bann gran diferans. E ena mem dir ki Koran ena mankman. Ki ena Koran konplet la, avek Fatima radiyallahu anha, ki nou apel li Mushaf Fatima. E parmi bann erer ki bann Shia fer, ki zot dir bann sahaba kafir, Omar pou dan lanfer, Abu Bakr pou dan lanfer, Uthman pou dan lanfer. E zot finn tret de Aisha radiyallahu anha, la mère de tou bann krwayant, kom enn prostitie. Alor donk, zot bann erer, se pa bann ti erer. Alor donk, se bann sekt egare, e zot bann savan, dapre bann oulama, se pa bann mizilman. Nou fer dwa ki Allah gid nou e gid sa bann dimoun ver le droit chemin, inshallah. E kestion swivant, kestion de la par de nou anonim, eski donn larzan dan bwat konstriksion masjid oubien dan donasion lillah, kom sadaqa, eski gagn drwa done? Sadaqa ena de fason, swa li zeneral, swa li spesifik. Sadaqa vedir se enn donasion. Donasion dan le semin d'Allah. Nou kapav apel li lillah, nou kapav apel li sadaqa. Pena okenn problem. Alor donk, si enn dimoun li pe fer enn sadaqa, li pe vedir tir enn larzan, li pe donn dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, e pa spesifie, vedir li donn li dan semin Allah, alor sa vedir lillah, sa osi nou kapav apel li sadaqa. Dan kontex islamik, normalman, le mo sadaqa servi pou zakat. Pou zakat. Me kan nou pe koz isi sadaqa, li parey kouma lillah. Me ena enn sadaqa, li spesifik a bann dimoun mizer. Vedir si mo fer lintansion, mo pe tir 1000 roupi pou donn dimoun mizer sadaqa. La, mo pa gagn drwa met sa dan masjid. Me si mo pe tir enn larzan fi sabilillah, se enn sadaqa e se fi sabilillah. Pena okenn problem. Alor, si enn dimoun, li pe met enn larzan sadaqa, vedir, so lintansion, vedir li pou fi sabilillah dan bwat masjid, pena okenn problem. Kestion swivant, kestion de la par de nou frer Adil, Imam Bokas, li pe dir ki bann zanimo e insek ki pa gagn drwa touye an islam. Alor, toudabor, nou pa gagn drwa touy okenn zanimo an islam, sof sa ki finn spesifie dan hadis, tel ke lisien nwar. Lisien nwar, nou oblize touye si nou ena lakapasite pou touye. Nou bizin touy lisien nwar parski se shaytan. Nou gagn drwa touy bann zanimo ofansif ki kapav fer nou ditor, tel ke bann serpan ki dan nou lakaz. Dir nou gagn drwa touy zot. Nou gagn drwa touy bann zanimo ki kapav amenn bann maladi. Arba'atun yuqtalna fil hilli wal haram, ena kat zanimo ki nou kapav touy li mem dan, vedir dan leta ihram, e mem dan ninport kot sa. Lera, lisien, al-kalbul aqur, ena diverzans lor so interpretasion, ena dir lisien ki ena laraz, ena dir bann felin, e osi, nou ena al-ghurab, vedir korbo, e nou ena, vedir skorpion. Alor, ena boukou bann zanimo ki inn spesifie, ki nou gagn drwa touye. Me an zeneral, nou napa gagn drwa touy lezot zanimo san okenn rezon valab. Ki vedir, zanimo par fenn, nou napa gagn drwa touye. Mem enn zanimo ofansif, si li pena nanye a fer avek nou. Par exanp, fourmi rouz, li pa dan nou lakaz, li lor later. Eski nou gagn drwa al touy li? Nou napa gagn drwa touy li. Nou pa gagn drwa al rod enn zanimo ki fer ditor dimoun, ki li pa dan enn plas kot pou fer ditor dimoun, al touy li. Sa, nou napa gagn drwa. Me osi, ena dan hadis, ena bann zanimo spesifikman ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpese, vedir pou touye. Naha Nabi sallallahu alayhi wa sallam an qatli al-hudhud was-sardi. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpes touy al-hudhud, ki nou apel li oupi an franse, la houppe, deziem, as-sard, le kri, de zanimo, nou kapav get sa lor internet, E an-naml, naml vedir fourmi, e an-nahl, e labey. Sa se kat kiksoz ki raporte par Abu Daoud, ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn anpese spesifikman, san okenn, nou pa gagn drwa mem touye dan ninport okenn sirkonstans, sof ki li pe vinn atak nou oubien pe fer nou ditor. Lerla ki nou kapav touy li. Kestion swivant, kestion anonim. Eski nou gagn drwa donn enn waiter tips dan restoran? Alor, si ladministrasion sa restoran la pa'nn spesifie, vedir parfwa ena dan restoran dir pa gagn drwa donn so bann travayer tips. Alor, ou napa gagn drwa al fer dezord dan sa bann kalite restoran pou fer problem kot pena problem. Me si li enn kiksoz routinn, li form parti dan nou kiltir pou donn enn waiter tips, alor pena okenn mal ladan, ou pe donn li kom, vedir enn kado. Vedir isi, se enn form de kado pou sa servis ki li pe done. Alor, si dan nou kiltir li marse sa, nou kapav done, me si sa restoran la finn anpese, nou napa gagn drwa al donn tips dan sa moman la. Kestion swivant, kestion de nou frer, de lapar de nou frer Muzaffar B. Salam aleykoum, li ti anvi gagn enn explikasion lor bann zanfan ki vilnerab, ki vedir ki nou pa kapav les zot dan letan kan fini fer nwar, kapav, vedir dan ler Maghrib pa gagn drwa les zot andeor, exsepte kan fini fer nwar. Dan sa hadis la, vedir sibyan. Sibyan dan langaz arab, li kapav depi enn zanfan ziska laz piberte. Vedir sa se bann sibyan. Me selman isi, kan nou pe koz sa hadis la, se bann ti zanfan. Ziska, vedir laz kot zot pa ankor kapav vinn masjid. Vedir ziska 6 an. Alor sa bann zanfan la, nou bizin dan ler Maghrib pa les zot expoze andeor. Mem enn zanfan anba laz piberte, zot pa gagn drwa dan ler Maghrib, vedir res andeor mars marse. Parski Rasoulullah sallam finn servi lemo sibyan, li aplik ziska mem avan atenn laz piberte, ziska mem 11 an. Si ou pou avoy ou zanfan masjid dan ler Maghrib, li bizin fini rant dan masjid avan ki azan pe done, pou ki li pa tom dan sa, vedir, warning ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione dan sa hadis, parski shaytan, li kapav rant dan zot lekor. Kestion swivant, kestion de lapar, kestion anonim. Salam aleykoum, ena enn frer, bon, inn mansionn non, nou pa mansionn bann non bann dimoun kan ena bann problem, bann sitiasion. Alor, ena enn misie, enn madam, zot res lokater, zot pe pey 10 000 roupi toulemwa lokasion. Zot pe dir ki dan plas zot pey 10 000 roupi lokasion, enn lokasion 10 000 roupi toulemwa, prefer zot pran enn loan labank e zot pey labank la 10 000 roupi toulemwa e lakaz la vinn pou zot. Alor, lozik la, li paret zoli, me selman dan haram pena dibien ladan. Allah subhanahu wa ta'ala, vedir, finn anpes nou, vedir, deal dan lintere. Yamhaqullahu riba, Allah ankoler avek lintere. Allah pa kontan lintere, lizir. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulih." Anons zot enn lager ki Allah ek so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pou fer lager kont selwi ki deal dan lintere. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas." Bann ki konsom lintere, zot pa pou viv parey, exsepte parey kouma dimoun, kelkin ki posede par shaytan. Alor, lintere, li tre, tre grav, e so pese grav, e lintere dirhamu riban. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam dir, dirham, enn dirham, kelke dizenn de roupi lintere ki enn dimoun li met dan so vant, vedir li pli grav ki 36 zina, koumsi li finn fer zina, vedir avek so mama. Alor, koumsa li grav. Alor, donk, nou konsey sa frer la, parski li pa enn kiksoz lavi lamor. Ou pe deza res dan ou lakaz, lokasion. Alor, se pa enn kiksoz lavi lamor. Allah pou met barakat dan ou larzan. Lanplas ki ou al pran loan pou ranz enn lakaz, ou pe panse ou pou gagn sekirite ek enn lakaz, se lamizer ki pou ratrap ou, parski Allah li napa koz manti. E kestion swivant, kestion de lapar de anonim. Assalamu alaikum, Sheikh. Enn mizilman ki fer sink fwa salat dan ler li lir Koran, eski li kapav get fim indien, get fim amerikin, football, et cetera? Alor, enn mizilman pa gagn drwa perdi so letan. Enn mizilman, li bizin res lwin avek tou bann dezobeisans, fim, et cetera. Me eski ena kikenn ki parfe? Pena personn parfe. Nou bizin fer zefor. Si nou tou dan sa bann erer la, si enn dimoun li dan sa bann mankman, si li get football, oubien li get fim, oubien li perdi so letan lor internet, et cetera, li bizin fer so zefor, me sa pa vedir ki li, akoz li pe fer namaz, sa vedir la li enn move dimoun. Tou dimoun ena zot mankman, me li bizin kontign fer so salat, me anmemtan, esey ena enn kontrol lor sa bann mankman, ki vedir get televizion, et cetera. Kestion swivant. Kestion Salam aleykoum, mo ti anvi kone konsernan mouvman lindex dan tashahhud. Kan nou fer sa? Eski selman dan tahiyat oubien depi lekomansman? Ena diverzans ant bann oulama lor sa size, me lopinion pli for, dapre mwa, se ke kan nou koumans dir at-tahiyatu, nou lev nou la, nou bouz li dousman, dousman. Sa se enn erer. Ena boukou dimoun bouz li koumsa, sa pena dan hadis sa. Oubien ena dimoun tourn li. Sa ki nou kapav fer, nou bouz li dousman, dousman. Se sa sunna ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou, nou kapav depi at-tahiyat ziska kan nou fer salam, nou kapav fer li. Alor sa se prinsip ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn mansione, e par sela nou dir zot, wassalamu aleykoum wa rahmatullahi wa barakatuh.